Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына Жабрайыл малайик гелип, Жабрайыл малайик сююндюрюп айтгъан: «Я Расулаллагь, – деп айтгъан, – эй Аллагьны Расулу, – деп айтгъан Жабрайыл малайик, – билемисен эдинг, сени шону оьтени умматынг, шу ла илагьа иллаллагь деп айтагъан, уллусу гиччиси булан сени умматынг, къатыны къызы булан, шу ла илагьа иллаллагь деген адамлар къабурда ятгъан заманда олагъа болагъан шатлыкъ, сююнчню билемисен эдинг?» – деп айтгъан. «Я Расулаллагь, дагъы да билемисен эдинг, шу ла илагьа иллаллагьны айтагъан муъминлер къабурда чюгюп турагъан заманда силке-силке туруп, ла илагьа иллаллагь деп айта туруп, туруп гелеген заманны гёремисен эдинг?» – деп айтгъан. «Дагъы да сен гёремисен эдинг оланы магьшарны майданында ла илагьа иллаллагьны айта туруп къычырып юрюйгенин?» «لرأيت أمرا عظيما». Уллу ишни гёрежек эдинг сен. Уллу ниъматлар, уллу сююнчлер ла илагьа иллаллагьны агьлуларына. Аллагьны алдына бара, Аллагьны буйрукъларын тамам этип, гери юрюйген ишлерден тайып, агьлу яшларына динни уьйретип, Аллагьны динине де кёмек этип, Аллагь гьарам этген ишлерден де тайып, оьзю сююне туруп, оьзюню талайлы болгъанына, женнетге барагъанына, Расулуллагь булан ёлугъагъанына, оьзюн яратгъан Еси булан ёлугъагъанына сююне туруп, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь дей туруп барагъан гюнню гёремисен, эй жабан, деп айтгъан, Мугьаммад, нече де сююнежек эдинг деп. Шолай сююндюрсюн барыбызны да, уллу сююндюрсюн. Аллагьу акбар! Дагъы да Къуранда Аллагьу Таала айтгъан, Жабрайыл малайик гелтирип, Жабрайыл малайик гелтирип. Аятны